akamwana ngono akoleta chiguni kamubisi karwa egotwa kamubisi etatu eru nabo gokonya kamubisa bisetiga paka kayo yogoeta gosaete anyore nonda amurangeri bamonya kumwena nabo igarambore amagoro atari kuringaka nabariga aibano moito ngininga nedio moito mwisho yonga nedinga nandarera muna bono yingaranzirega mbu nyasankoye nandi ngwara kamwana ngarenga kamwana ngajagate nakakega yakamwana ngatukwanya kaliuma ite kali mbure antwiri inanyaro kinga tiabanda agenda usinduje mbure kalente kibunia bajikorangeri umuntu abona kaikara sana karugante niba Utina wanga ntiwana bante babalemere demere ale tiane kuguruko ono nyuma tinkoimo kiko torero ntiabana ndemere yokuno kuyabona oko nsiruona kukoimo kia oje tiga tokunyara no kunyuka
Karibu sana omwancho muligererwa Inka TV nende nakwaria ni gochaga igas twache gutajira omongino yomo obwato borema tari kunyara gutara magurae twachire gaiga atwerese ng'ang'a kiari nge mpaka akanyara kuba igasi emyaka eminge tari kunyara gusuka nonye kurunkaga igasi aminyete se nonye kwekorera igasi yae ya kira rituko etore gaiga ase kenyero kia Butabori ime ya South Mugirango constituency ase county ya Kisii. Karibu sana tigatika tutagere story omongina asobwa moteunga ninki kiaringe omongina waire buya amasama lietanga kiokoroko asikanyaranga no menyete gaiga nonka bono muna twachire gutajira gaiga tuigwete ng'ano bwato borema asa maguru tori kunyara gutara oibore tuiga biashara nakori paka ngenda ruti n'amaguru munya biashara kwaringe niyo naringe kare kunya gukora biashara paka waenda kena ibore tu ndo moronge we kwa ibore tu buya bono ndi gwache okabune kama rose ndi gwachagete kore mara yona ale mara bwangu wani maite myako to mwako no yo gatatu mbwate no makabu gatatu wana aliko gende kanisa lingo jikoyebete nyimba gali gena kandi atalali nkagurende nkabuneka koruwa iganka gaiga mende buna twatira omwancho muligere ginege tiro twatire getambe sana ngega kwedingane na bunegerete angensa yago gosoka ningasoka ngutenane ngatiango ntambokega yone kanisa nguji esaba toyale ngali kugurende nkobwa aye na gure obi ngashimikomuka weka kwaringa goche kanisa ninke bweka nalinge lakini abana mbali ngororo na barangiri tubagaja bakangimuke abachokoro yakangimuke bakarangiri umwana onde nale mwaye nero yalenga agaja kangimuke akatabimisaka isaka temulenda nyagitali nkuri ngombwa bawo kana ntokunyara bakongera buso bakoira go chibosongo nyagitari kera moigete bosongo ngakiba batebete yani ngina maidu na bali onya goteba gutebona nje bona ngunya kuchachana abantu bali onya gotebwa na misaka ina lolo kunya gotebwa ngai muno mongena abuneke iwo yabeiriga ori uko ya somakire lakini nandi kabarukira kese ya somakokuru watange tunyagitari ngabero kamenya gitari ukaramenyegeka bono gochio tarabuneka gwatebire ng'ang'ane biashara biao kware gokora uchichichira tarabune eri bono muino iyo muino tarachaga na akira kando omoke bono erinde bono igeri gina gotire bono mugondo na ari kuno andi biashara gina yo kora bono ng'aina ari guchikoke ekero na ari ngomoke muna ke ori kino iga bono na ari kogenda baka oendo na maguru kware gotara na maguru mwene kwende biashara umugaka no ari mwako gukure tasirete emyaka irenga yaetire kurwasira arati nguma arabeire emyaka bono korumo morunya gitari nayo tanya tukwanya kunyara gutara nkunyara ndi ngaingo kunyara bakwimogete bakakwira niwo chanka na menye tonya gitari na menye tabunya gitari usungu ukamenyegeka na wangi mugitu kunya gitari umwana ndendete bakambeke gali bakandeta bakorata mbaka nkaga yo kurwele nende tukwanya kwasoka kurunka bakangira bakuru gusinga tindi atya usemu sigisi tenweke bakangiro nonyororo tonyore tibokonya ali mbabuli nkirende mwandete auto twaja kola usimbu yo wegere juma iningi banga batanga no ngene ntetere mba kweta no ntetere echuma no kwa bekere tutenweke gosungu Goro bosongo kaenda tenweke goro tenweke bado tukwanyorete bokonyi bonde bonde yakindi ngani goro tenweke nene mwate meta kwenda nyagitari ende ngao ona linde gote igende kwele nyagitari enibo otabwati rojino jogende nyagitari tokonyara kogenda wende ndo nyore nanye no gyo kulige kubora
ona kero mondo mwana wano mwana miza kana bwata abantu baye ngo somyali tingo cha kumungacha na kingaya ni gandina mwana yo mongolera alweja yone ngolera alweja mauti yone ngolera alweja yone ngayi ndara cha okonyora lima we kyanyo li baba beka mona beka mona nkiti ndi kubara umu nkyanyi se kubara umu ibire ja bimbwatu bara umurende ba kero mondo nate ni na kero wana munorega no yonda le babera no yonda igonora nyaro tokonya no tolo china barabungo tema bali ko eligeria search family cha kero mwana ko tabari na asari ne umuiso ndo ne kwende magote bakabege simango katanya kongore konyogori kireti ke ngara tegerera ngawata angitwa chandika abana ngaya yo mwana na asari ngaya ne university alenge ngayire ndo ugobi nande tuli kiriande pole sana mongina soko buneka magoroni ndo chenga na boy karanste buna to akonyolire igana boko bera giga gitikoligima wano korunyomba ngango gochoko soki korunyomba utanyara butara umwana utari wansoki nakamwana ngwara katika ilu kamwana uri wato mwana uri umochokoro tari umojokoro kana gachembeni nande ngwara kamwana ngalenga kamwana ngaja gatena akakega kugetegera muno ngatokwanya kali umma itegere mbure antwirire inanyoro chine ngati abandara agenda usendo oche mbure kalente chigunia ajikorangeeri umuntu abura bona kaikaransa nakarugante uniigente abanekero mochokora batayoga iga gusabana bamenyete iga iganka agoko bera isiko iga ikuri bakabotuko bakabotuko nakyo goja kwanyora indagera yawo yakira lituko ndagero utari goro ero korosi indagero kwa abarabu nende nabarabu babwate chifamily cyabo gose nabo indagera nabo litkolira ero indagera isinye monyora ndagera tindaba itukolira ndache ngacha muntu ngora ngonyora indagera tistikira no mumureta kutigenda yandata utatiganda likuni nyeni cyose saka tindikoria kuneni tindikoria kabichi tindikoria isosa tindikoria nwagane tunya gitari kinsaga jokinya gitari na kane tukuneni kuneni ne isosa kabichi era na girite busa wala kinna tindiko wendi oga no iye kama ono nyaro sibuki abana bonda akoro seriyo abanga mutagonti oga nkibano kegerete watebire kwa bekere tu echuma yite anya gokonya nonyo otenene gosotache ngikiagerete echuma kabichoka egakora echuma yo bekere tu okogoro ngaki yabichogete utobambi nyora batabete ngakora echuma no omaye tengo tabinya kitali abusongo abo mwana oliona sino mojo koro we ba yumona abekere tu abokon umwana oyo misaka gacha na kuruga umaye tingi josinga gacha na magoro gosongo ebe sekero yakuri njigo tabi mukungu narengo murabu mumwamuga takongende kinte dero monyete ajoga nedi kibesa gaichire njumare amuraba utogwade ngamotabina no twale amura gute abakorera bono nyore ngade ogwasoma to kumanya goja lero mwatabire ngomasomo oyo tasome takuriko amasomo lero kuri kurende abana barake batigale ne mambingira te mubeka mukungo ningu mumwamwe nibona nere nasi awu nyagitari gabo bambo kibotuko tonyuma aje tongirongo tori na nyangende tori ngo irole tieta ba otagotiga wachandike tunyagitari sana tiga nyasawa no nyambana njene kunya kusaba nyasango macho moliere muna wete mongina gotoeresaga iga abwate emechando sana no yaliria ringe nyagitari unakoeresa nga chinasi nchia mwirete buya nyagitari gabo nare mereti mpaka buna bona iga chitenkaga iga one iga igo nyagitari nende korumu rutenwek mwanya koirana guchinya gitari ya nende ngai baguru sebe sana ndewe ebe sana ere bolite na kyo tanya koirana guchinya gitari kyo bagotu bakana ngawe mungine kibani kya ongia ke tu miaka na bandebeti
kagia ketu ule ne ngogora ngangia ketu ngabona ganye miaka wana ande ngoiriro mugambi bona intango awe mungina ya itaniri nkumubuli misaka ta kolendera te kibani ngakarati kya misaka mana ande kara chora le ande ngoja ne tiga tago tiga chibase chichoba gotu kibande bono ekia bagotaba byetaneti miaka na kitari konyora chibase chaba gotu bagante bingetaneti egaje gaikanga muirira njiko bwana agande oy miaka ya itaniri nande ya itani ya beri miaka singi pelongo kia tukwanya konyora chibase chichoba nge haya nona bagambi mbanya gukonya matemire kukwana na barabu gusaba na babao batemire kugenda gari asechiyo basiya bagendire akogenda baga aya bantu mbarali kubona akaro baraje kuri kumuzora batebi nwa ono mongina buno tari wosuka kuruga iga nonye twarorira buna twache ba kuimoki ba kubeka iskoga ngaki ogocha nonye gwesibyo mubere wose nonye ngina bongo igaransa iga umwana yolenda majo nsibya muno ikaranste onsibya nandi ongimoki ombeka nandi nyaro nsibiri sinali gusena nandi ombeka iga nane igaransa kamoko ngakama gutongiranye igokora wakora nono korara ngwa toresa ngaito konyara korara buna kawaida buno mutarara riga tiga odina bongo ntiobona bante babalemere demere nale tiane kuguruko ono nyuma tinkoimo kikojo gutoliroko ntiabona ndemere yoko no kuyabona oko nsiubona gukoimokia goje tiga to konyara no yoko imokia kugo ota tiga ono korara nyumba ngakibona gocha kwarara buto ntiwote nago tebinga nabonkorara iga bambekere bintu barante banonye nonye birogo Mwato muito korali rumya. Ai bano muito ngininga ne dio muito mwe. Yonga ne tinga na ndalera muna bono oyengala nzitega mbu nya sankonye. Njigu wa mutanga mwana mwa konye sasara kana bitini kuruyera lyo mure. Ya sankonye. One kana ro sinyo nkora mama iga. Arenda munege nteke kana beka iga nakora iga. Ayo tonya sai. Sauta ongonya kurwa. Andi kujumwa amaguru yabimbukire. Ya bimba ngori umwana amaguru ani yakoba chokabona. Akabimba akabalira. Onsiga munali. Ona akarengana imbwana kiyakoba chokabona. Yasaga chakora gwanja kwae. Abimbukire wana ngochaiga mbite. Ngochaiga simbukire chuma. Wa na boka wewe tumubera baronga kyogo igo mubere mbuyori mubere ni wowo chora ndo maroma gaise imbwa ngabekerwa ba maji otawo nti ngabekerwa maji igende mbori gende ngoro bakubekera maji gende kabera mosuati ndusi gai ori okubekera yaje korusi Nyagitari ki? Nyagitari wa busongo. Busongo nyagitari? Janet? Janet. Akiba bigende kyanya ngatakona mu murundi golenga ine muno. Murabuga ngabana umubiri wanore kamate tata ngonya. Umaita manyi ngakaruna maira. Kanya kiaberege? Ke kamenya nyagitari na menyo. Ke kamenya ko sini mitinye tano. Wano muru ya wande yumongina. Nkwale ngote baguti nabongo na ukuru mukungu nande umwana kachanganya nonde nera kangi mukimba taiba se kabanya kuona maene mungina na mata toje kone tanda biringa to bikuminu wana na tabiri umwana yondende to tabiringa kibaba tianda ro mungina uri no sita umojo ko ndende to boyere kucyari kwende boche magina Munginu si tole ntwa badena mara angamata imina banege dinte unyetore getore ga kanya munginu ndega okombata iga kongimukinga kwa utumuri owe no mwana uri amara kende ko uri munginu ntiaga munginu andi njiko bade barase ngana muiri orenge haya talenge muiri ana linde
Usongo. Wa usongo nyagitari na bwo arocha mangana sana. Ai. No ba korogetio buru. Ono mongina ekero omonto ranche gokonya. Mbokonyi kiuraga ni mono. Uno ikaranse school gaiga mwa. Ana konda. Uto muntu gokonya ngaki. Onyore no nyengende, okolira no nyeni. Na nyembi gutebi kwago na nyensabuni. Na nyore ndi nyasari bwanje umuntu akonya na nyenga ng'ombe ga kwanyora kwa bika na nyeni binyende kama gutasinye. Endage. No kwara konyora umuntu okugurira none endage robe ke nyumba ga kwanya koragira. No kwale korora buya. Musabire nyasa. Como te viña samo konya mara kumina kabe. Muna konya sasa akakurira lyomule. Taraka na bitinego. Saitani akabe karira lyomule. Nyasa akabakonya kuru. Abanda akabika. Engoro y'ekisimba saitani akabarusi. N'abanda akabarenga birama saitani akababwe. Mwancho murigereri Oinka TV na twendete kwenyora umurobiri umugano bwo monginoyo na bwigwete nga na chandegete sana buna ikaranste ko gaya nenda gusaba nga ondo bwate umoyo bwo gwancho musamali omuyo tulireti oranyari kumogoya none ndagira akonyora ga ikaranste ko gaya onya kuragira kera gituko na bare korra buya sana mungina tari konyara gotara tari konyara gusukana onyo koru gaya sa ikaranste buna momoro cha ikaranste ga onyo koru nyomba ntwa baroke bicha buna kwimo koru nyomba obera gaya no gwesibi na bante biringa na bagwe awe ikaranstaiga ocho muchokoro musibi buna ikaranste twisko gaiga mwae ogwe ikaranso ko okonge atari konyara nonyo gosuka korugaiga kwagerenga nanyi arugete nsaiga ase okugoro kwae yani etokoroka una bed so sase songo igona baigweto bororo sana ondari oragererio morobelio yo oragererio nonye story yo mungina obwato moyo bogwancha oranyare okonyo mungino yo gosene wheelchair oramukonye gosene ndagere yo asabire aranyole kera litko anaba akorra buya sana na inde agusabire so gwatabere nabo ko musezeni agwa korete none ndagera ai nabo ko musezeni to ndete gukwana na abana bo muchiyo bangina abana bo mungina nonye no rio morendete no ari gaiga to nete gukwana monere tuyunga kiba morendete ngaki umuchando yo ogerire familia yabo yabeire buna bonaiga naende tomanye ngaki ba morendete nkagaiga naende ngaki abunegete amaguru to ndare tigaturane no mwana wo mungino Mwancho muriere Oinka TV na irandire gaiga na inde no omomura bwo mungina atoerese nga mungina ngaki abunegete naende ngaki bagendrete nkagaiga uno mungina bwate obolema karibu sana tigategere buna gotoerese karibu ase mbe mana soko ngaliwa samarita ngaki ko elieta ngor kusakaria mauti sakaria mauti mwaka kor koinde oyo osirete no mwana okarenga sumucho asomujo ndo mumuro gatano mumuro gatano mungino yaba namba ngabwate mungina wata wana awata wana 10 na babiri abandi mbaje tubagasira abana 12 babiri bandi basirete abaro abono 10 baro abana ni 10 bono motigalete mungina mchando kiabwate mungina michando yabwate korwa chitakabuneka na bwate sida yukuta ikirani una kolenga na magani aya ringi na baro munyuranyuru gwetera asokutanyora buna korwa bunekete akarunya kitare kaka amaisa ebuna ikaranse tega na wa ikaranse tega o ikaranse ukona kukorara na kugo ikaranse omongino una tendara kwirani maigake omongino una kubuneka no kwaringe ganka na rengeka ina chite ko charende kare kiranga obunekire no yorenge komo konya no yo minto monene oyinko bwati nere kera ikiranga nero urwarire sina renge gasi wende bagachiga ikiranga tingo nyara gokore gasi no burwire bokoretheki ureka ikageranga chicha nganyoro yo minto rengo mokonya yarwati no mongina nere yarwarite ikambiti mbere ga isaranga nenje ga ikiranga tingo nyara komokonya omwana ominto naro ori nyaroka nero konyutara nyoro boye nere nara saringi
nere ngochi nkomorigi nkomoikera nere nkomotebi ninchwa tokonya omong'ina igaikera bono ase nkonyang'ancheti nkonyara goika omong'ina ang'e mono ere naranyare torochire ndende enyaroka ere bono ekagera nkamorusia abwo agacha bono nere ore na omong'ina nere ogokonya omong'ina omong'ina mwatemete komoira nyagitari omong'ina twatemete komoira nyagitari kiasinya bono yasinyire koimoka osinyire koimoka buna ikaransi taramborete amagoro nabare igo tokamoira nyagitari emokorokati tendweka buna twamoikio bono togakagerera na echuma babegete bobe bakaenda bakamopima buna bamopima bagatotebia aye echuma mbuyere egento kegwenete omong'ina yare konyora buna ewilichea nkoba yarenge naende bagatotebia bono omong'ina na amasoesi agosete omonto borete komokorera amasoesi bono ekero batotebia kore ntokairana aromba chiri na bamwakende buna ateba nabo twiranete togaikaka buna twaikaka togachitokatera nebese gatobora igo bono nyagitari gabutene kimonyoreti bokonyi bondo ntokonyoreti bokonyi bondo bwensi omong'ina nabairanete nabairanete iga buna are togachaka iya echuma eyo omong'ina abekeretu mwatebeti ng'ana babonete amenyanere gekake ng'aki ase nabakogendera nyagitari embeche tikototebi ng'ani embeche tikototebi ng'aki agwenete komenya nero yaya mbatotebeti ya omong'ina buna ikaransi taiga iga ng'aki agochonyora endagera yaye yakera rituko endagera yaye yakera rituko na enkong'u goteba buya na enkong'u goetera nyora ogoteba rende buna agoteba nkonyora are tari konyora buna egwenete ng'a kwanyorire endagera nyora naye omoyo ogooraisaneka ng'a nanyora endagera nari bono nabakonyora ebiakoutauti iga ikego ase okorigereria buya mbiri komoisana bono buna echinyeni ekiagoteba tari kori tari kori chinyeni chinyinge sana tari kori ebinto ebinge bono buna ebi tari kori ekoroku chinyeni bono ng'a mpaka akabesa gatoke ing'onye egotoka gose na amabere anyore iga nabo aranya gotongereria ebigo bono igo oroche ng'a ebigo onyorire egento bori keraisaneki omobere oye taranyora bono nabo oboremi bororo ntoremeire buna bono aye omomura bwa omochio ngasi okora inche yaye mogondo rende natigete egasi naye okora goetera rende buna aye aigete egasi toigokana ng'a oborwaire bwatokire nka noyo twarigeretie okorokwa oyo ominto mesaka igaikera nere orwarise inkarore ntiga ng'iche nkana muna nachete nkana bono totimogete ka timogete nka nki mogocha mwanyora endagera yaye akandagera aku togenda genda iga tonyore agakondo iga omonto onyore agakondo iga rende torochi na inche nimbwate mwane bono nimbwate efamiri bono nyore gake iga nyore gake na inche nyore gake oku naku bono okorigi tokorigi igo okogenda origi gake gakobora nabo toikaransete iga buna mwatonyora nabari igo motanyorete endagera nere nabari igo nabo igo oyo toranyore omwamate omuya ogotoigwera mabebe nere okoigwa ng'a yaye omong'ina oyio nkomokonya arenge ekero arenge na amagoro onye obwate gake nere nabo agocha otoretera gake pole lakini rende sayi mwanyorire amakono omong'ina buna mwachire nyagitari nere nang'eresa ng'a bono iga egento kegerete motaragendera kogenda korigia obokonyi ase echinyagitari ao eri ng'a niboteiyo ntobwati chokogenda nyagitari ende omanyete nyagitari omonche omorigerie netagete chibesa chinyinge sana ekero omong'ina akonyora omochando buna oyo akonyara gotacha mwatemire koboria obokonyi nonye korwa ase abasani gose abairi gose nonye na MP bwa area gose abagambi ao beserikali ase obweng'e kogotebi goikira buna atanya konyonyonia chibesa chia obogotu twaratemire chibesa chia obogotu kiare bono na omogotu nagwenete nere okonyora echia eserikali twaratemire togotebi ng'a ganya ganya naigete goeta engaki ere barigete naye aigete goeta bono ino omoko ganya mpaka etangaswe toche toikira tochi kogenda yaya ganya igacha egatoikera bono buna aba MP abagoteba nakong'u sana komoikera ng'onye tokonyora oria bakare goikerana akorongosia gochia esare bono buna aba MC aba gochaga bono buna tore ekona tore ribe ria omache wage na bogirango ebatwebete tirunyone chipare chisaregete imbato manyeti ng'antu na abagirango
Igo bon iga story mumuro umupaka. Ezo ni tubondoro umupaka. Wabagirango na naba machoge. Orobago na ruo. Bono gontu ebire etore kona ime tosinyine nganga gika no nyembora bubonde boraje gojaga asitore. Igano isokurige gosotororo sana. Twatirire getunu. Egetunu egoro yoja goika atororo sana. Kwaya ni rekorunsa. Ese gena otoro etuebire. Gaki. Twara temira sitokonyara twasinyu. Baka twasinyu ngakitokonyara bokonyi egero omong'ina ose nasukia amatukae ari nyasaye mubike tutamanyete ki nyasaye maite. Twandara kwira ni mai gake yani ngakimotairate ikebande kikia una gwanta bire ngo mugambi natebete nga amatuka igete kweta ngakimotaigirete jiri mwa kia bwenete mukwira injo manyene tiga bonere injo manyene natemire goikira nyore na ndebe omonto na ikire ne chief kumuburi buya mono ngakibona omong'ina atekonyora tari konyora obogotu tari konyora obobaraka tari konyora oborema bono inkie serikali rindira amokonye nakibako batebe bagonte ng'a gara tiga mbache gutangasirwa bono gutangasirwa tukanyete bokara gutokira njira makabona mawatiria mang'ana ekuru mugambia batebi ng'a takonyara konyora chibese icho chia abagotu twatemire twatemire bono ago tutebi tukanye bakara kaba gutangasa ng'ankurika bari bado moganye ono tukanyete Mwancho mujye nabo igwete buna omumuro ya gotweresa gaiga nonye mong'ina oyo oikirie emyaka yo konyora chibese chiri chia abagotu bado taranyora chibese ichi ng'a ebinto mbire batairete ekebande mapema manye konyora chibese ichi batemire kogenda nonya ase ababunge ose ababunge batebire ng'a ababunge toriko baikera mono unoranyare koikera nonya abagambi bekinyoreke igo ondo tuligere tisiko gabura nyare konyora obokonyi gosora nyare ko familia obokonyi mungino yanyore konyora chibase chai cho bogotu bosono ne chia barema nanye ndagira yabe kira ritu konendo mumuro yatebe no ne wheelchair ba konyara ko afford onye goturigere tene nabura nyare ko familia kobeka ngo kwana tore no mungina omusubati bo mungina omuriende tegaiga gotware namba ya yesimi nabo ko baikere family korwa enamba ye yesimi yabo onyare ko bakonyi nonye ko ba direct go sa chio visit chia bagotu gose none nyagitari iranyare ko mwana onye ne wheelchair ayo musamaje omuyo turigereti konye family mungino nabachandikete omwana oyo mumura tabwatigasia gokora ene nere omungino yagereti gaiga komoretera endagera ya kera lituko bono bogani okogani koriora gani mono kuchia somonto turigereti bono iga okoche gokonya omungino oyo nje nare gusaba gani mono nare gusaba iga oyo toroji na noyo twigwetherio kirie itu oyo oranje ndiri komobitereri karanje erunya samo kunenkoro arego tokonye wheelchair na tokonye yakandagera omong'ina oyo arabo okobokera gakinya sai nabare komoseseni naende nyasaye irani keria arwa irani naende akemente okuna kokwane kwane ondoranyore wheelchair gose endagera wabone chikonda wante byo kora konyora kera ritu wheelchair nabona ndira abakonye nonye omong'ina ebuna mwaka moimo kikoru nyomba gabo naende ontebiringa nonye mbure monyore siko gaiga onda nabo iga ngonye ntataria nabagotwerero nabagotweruga akamwana ngara gakoinya gotigara asigare agakesana naende gachira akega akamwana ngono gakoreta chiguni kamubisi karo egotwa kamubisi etatueru nabo gakonya kamubisi abisetiga paka kayo yogoeta gosaete anyore nonda amurangiri bamonya kumwene nabo igarambure tamagoro atari kuringaka nabariga pole sana tiatonya kubasabira nyasaye nabako ndi bono lindo noroje mina ikaransi na ikaransi naba arwarite mongina taigwetibye ya twabasabira maya ene toko mna konya ko bainori omonto turigereti kurugabo ase TV yetu ya Inka TV onye ko bwate obokonyi uranyare bakonye familia buna moigure bakoeresa kwane no mongina umusubati wo mongina oyo orinde to mongina nkaga igatoerese nga nimete nga bono rero bwato bururo obonge sana ko banero ko imoke mongina kuruga igaisko nero ko makonya na keregento mongina tari konya no gosuka nero ko makonya keregento atoerese nga kibagendrete nkaga iga nende mbokonyi kibaganeti kurwase umurigereria
Mucho mulire Inka TV turanire gochana omusubati bw'omong'ina oyo nero mulindete nkaga iga buna nabaeresa atoeresa munyene anga mechando kibagwetera nkaga iga nende ng'aki omong'ina agenderete buna aremerete ali nkaga iga. Karibu sana mong'ina. Asante. Samaleta ng'aki okoroka. Samaleta nguru Jane Nyaboke. Jane Nyaboke. Anonka. Anonka. Nayo ulindete omong'ina. Ndendete mama. Ayo no mwana okalingaga iga. Yo kianda. No mwana okianda. Abuna munyete nkaga iga no bwate bwongo asogete gosenga kiyo gotoka nkaga. Ena chite gasinyangairana. Nini myaka erenge. Myaka yachire. Yarachire. Njenga sokalite. Ena menyete as. Kuchi mate Tanzania. Oh, Tanzania kwa ringi. Ona menyete sokuliri. Omong'ina mechando kia bwate. Omong'ina boni kumujanda bwate. Ndanyolete muntu okongi bogesikuru nyumba. Abo ndabe shidero. Arafu asinda yani ndagira gutuki yakuri. Afuna nesita nero. Nere shida mabwate mono. Na. Ayenko nyara soka no bono korusko ga no morendete. Yani tingo soka ngendali. Ineri jidero abono no nyino konyora ezabuni mozbeli ndobya. Jida nero. Igo mong'ina bono abuna koboka mandi. Igo nayo komosoki kurunyumba kwa moriata isko gai. Kwa namuzibi. Namuzibi. Namujenjiri cyanga kiri nazibi. Nande naganyizinza na namuirene. Mechando kiyo gwetera ni maite bono buno orega kolindo moyo ire by the way tajiraisi no moyo ya nende buna bale mamo mino oikomoriende nkaga iga mechando kiyo gwetera buna umuntu moriende tenkaga iga uratebi umuligereri. Mechando mune ina gutei bono nganda nyoleti muntu kongi mugezi na bondo ne sita bono ekogera tinko mobeka kaboko iga muhire nyumba To konyara. Bona nje na bongo cyandika isika ogoturu nje na bongo konyora nguturu na kinda akore nje ngende nyumba mutige nyumba isiko yani ogoturu ine resida anene nyoene sabuni gono ndanyo edira bongo koburi ngakibono ngokora nazi nyinzera ngonyora nanyora ngabwishita naro nekoreteki neroro na ndanyo edigi akuri bono je tuisaranze nere nuisaranze nere baka mogoro batarabega kende mu giagira na bali aya nabako ugudira uja guturi peruri so nyoro musi munaisaranze ndo kunyara kuri naboko iburi ngakiaga ikaranze ta ikigiasi Niyo kobe shida sana. None ega bona buno ore sko ga ni mato turi kunyara ko gana none gasio kurige indagira. Akimo cha mwanya ore indagira inu yakira rito. Akong muna bono umuntu ore rutu atebenga. Mungu uri kusena aga anko umuntu raro kuinyura. Kwanyara utumire gento gakego twatumia. Moire. Nigo mutanyo atanyo umuntu atabatumire ti gento igamura. Abadoko baigo. Amoko bera igo litkolimo. Ona ibuno rende to mong'ina nkaga iga buno roche umuntu arataka konyo mong'ina. Ngento kikelia ara uragania konyo mong'ina. Pono indaga ni muni wiriche iwe. Na ikiara nyorali. Na konyore sabuni muni yu okumosibelire. Kwari konyora umuntu amakonye ne wheelchair na bakomorunero kurunyomba. Bone singe njo tinguchi kunyakuri umuntu nganju umumbogoresi. Nendagera. Na sinya gitari mungina na mwatigete iga bono nga mende muri kwira na gucinya gitari. Pono manyite singe njo umubuko toyo. Ocho muguru inga kiura cho muguru kurwa mubuko toyo. Nya gitari ko ikaime ne chibesa. Nji ikine kibono yasinyete. Koga ni kwao nkolinga wheelchair toke. Nendagire toke eyo mungina ko ri kwa komoroseri nkaga iga mu karanste nkaga iga kwanya komwakira gitu. Ni sabuni yetu kirendo axperi. Ni sabuni yetu keno nago sibeli bo mubere usono ne chianga chai. Teli raisi haro lakini buno ngenda tukomulinda iga nyasaye na bakwenda ugo sesen. Asante. Ko basabira tore onde na bara tuligere kuruga iga onyore nga mwanya ogiro bokonyi. Ende gendra no moyo iwo bwate.
Asante. Mwancho muriete atwira nego chaga igatukore no omomura bo muchioyo bo umongina atwerese nganere mangana kia ya gwetera okorwara kwa omongina bakabonega bagendete komurinda nkaga iga ase bamenyete. Asante. Mwancho muriere muna nakweresa atwira nego chaga iga no mwana bo omongina oyo omomura oyo atwerese mechando kie bagwetera nene ngaki omongina chagete korwara bakabona iga unaikara stage ko iga. Karibu sana. Bia muno. Asa marieta ngaki okoro. Asa marieta mesha kwandeli. Mongino yo korwa bulitanga ni garenge bia. Nayo mwana okarenga se umuchi. Nche gondo mwana gatatu asenkaga lakini ncho mumuro monene nka. Ubu mongina na barenge bia. Ta konye tale korwara mune ngaki yachete kubuneka wana achete ko korwara. Ngaki ya moka imukire ko ende kanisa. Asenge njerende turase nkaye bitunuga achaga terelia gakerainse una akerainse liugeli ligaja lika bichoka kuruma ligateka una liateka gatoka bono njerende teyo no kumuira nyagitari kabate iba komurusia bakamuleta gojeta tukamuira nyagitari una tuo muikibo songo na bere twange mitinye bere chuma tarabekero kagendera kugweni kumpaka chinga kiachite kubekirwe chuma na liri corona ya zoete nero kagera twaseri guru nyigitari akarabekerwe chuma tukamareta kaiga inka na benga kietalinke lakini ukuigwa maumifu ngakia moto goje tokonya gwa kesa ngakia maumifu aya buchaiga kanyora nga obuya bono tigatumuire tenwe kiache kigwe tolenga ngaki liugelio yani chume babegete bobi katwa mu gitenwe kiaga chekigwa bagateba yaye chuma mbiye bekire tukamuira ni koruo agacha kaiga wono no areka no aikaransita nyanjirende teyo yoko mokonya nanje buna narenge gasi narenge ngachangalita una nalitaya marwira gaso nanje wana marwira iyo nanje nkandara gusuku bono uko ukari nyagitari nanje wono ngusukia ndo buroire mbwate mwalio stiru uroire ubumbura era kurwasinde ingenda takuli nanje jinjira jokwegweni yara liso buneli ndirikora amaiso kwa rwarita karwara umutu karwara maiso bono eliyo kalikare kor elirialio ndirikora wana mwalio ya tukanyaranga gokonya nkulia wana ngelinga ekyuko ikira keke nekyuko cha kwa muletera kwa mwa nonde nero guikira gesinini muletera wana kero bitayo okonyora gosinde nchara wono gwasimye sona ndo guchukache bone gatigaranga chinga kianyora nga twanyorire utwasinyira kumulenda no mwana we twajete tukarangeli tukamatebiri ndo tanyo otatwarase nabune chikondo gokora gwasore mutebya ya nchule ndo monge tukamaleta ka wona no aleka ujinara otokonyeta kumulenda nero bano mulende nero bamenyete nera ya aleko banganjira teyo na ene nawe ya aleko beshira kujikango setayo kine ndo buya nero ro na mulendete na na batukuna gasaho manene ngatika bana gukia ngasike bono gokora okonyara ko boniga nendagera gaiga bono no kule matungwa na mugondo nale make ikiagara asengenjo chinga kichia na nje chiankeire taliga gasi ntinko na mugondo nkore gasi ne akeigo ito konyora na rotugo chitwanyora nga yaya ira no mugina nere atumie ayo mino gaiga na bangeresa nga mungina tanya konyora none chibeseti chobogoto jira chitana konyora tuatemire tuatarire kubwatinga ne yewe asabagambi nja mugambi achakande nga rusi chifotokopy ondetere inkaimukire nenga rusi photocopy ejibono temangu morale kende nkeyo amangana yo ora kalende muna gurumo akasirete kende nkeyo gekoigweka Dende tuagire saburende gacheta gatwaro bare mubu tiango turaigwa gusereini netoke mangana bare matayo wono nchira teyo mungino yakonyora chibesa
na bandi rende ke gori kya ya bangi na nda barense yaye ni kibasa bakuri lakini era tana goikera bese chi tanya gwikera no moko bwatiga bono ngaki mbako batebi ninki geko geranga era tari kunyara konyora chibesa ichi bono ye ikase bago totebi nga na nyoretwe chingaki chi abandi bari kurikwa wane gento agora ngatigara ganya pakenga kibaraje kurika wane kurika oku gwato sinyire indika bago je kurika bona intutu aje to gategerera ngaki nchirende teyo paka jinga kibago je kurika ntoganyete amoganyete igorioka Yo. Pole sana rende omogwetera igora lakini nonyo mwanya gotema kurige obokonyi kurwase nonya abachumba aba use abairi use nonya abantu abekinyura omuntu oranyare goikera abantu aba bakwena na chibesa ichi Muchumbe kumuikera teri raisi mbali bakobera komo para muikere na barabwo utoikera igere gasi enkongu kumuikera omwereze igere gasi enkongu mbali gotegerera kiara maitinga inki ngobono nabo muri igo na boto timugeta bono yo umuntu uragani gokonya omong'ina oyo ingikeri uragani akonya inche yari kunyarekana nyendiri tware konyorira ini akonyi wiricha mweli bagali okona kubuguri guru nyumba soki gwana indoira ni gunyumba oyo bono kare bwieka na bakonyora nga na bakumubike wiricha omasoki mwiki abwatara romugazo na ende chinga kijigo ikara ndo mwike wiricha obeka nyumba ine mokonye nere ati mukake na egento kenere ngelinga yari kunyarekana muna obeso bwabo gotubo boikere ngaki irinde neranyora onyora nende nere gake na bamaita kweriserero na kugura genta atagete kuri yera na bakonyora na bwate genta ara rengeri kuri lakini yakora kiabora ekora raini tekora dikite iyo ase igo yari kunyarekana waisani baranyore besinde bamutumire anagotumia wiricha yetoke nakoto kuna gusaba monene kuna goki gara tukanyire narorire ng'a okogani kwino konene no nkolinga omong'ina nyore wheelchair nanyore nonye endagira omuntu oranyare komokora none shopping anyore endagira ere nyomba iga akoroserukera ritu okona kuri mobwate mibango ende yokoira omong'ina oyo nyagitari ntobwati bono raini teiyo ikiara muna bono mubwekana aise kobang muna bono natakeire korwa watogorigi naende egoni tosibe naende kamuike mpaka mata paka toje kumuimuki korwa naende abantu roje bakumuimukia torochi ntumba murawa ntukunyara kumuimuki nokorigie abana baramuimuki korwa paka kacha ike para nojine para nero bitirombira asigara kongu iko kumurusia nechibesa paka na ntumo ikinya gitari naro tukore korwo naro nechibesa nande koira ni paka ekora goikoto kombo egari igata kurwa rais kunyara goikaransa no ne matatu ta kunyara no wate namba yo simu na nabone namba yo simu ese murigereria na yaranyare goikera ikere no mungina namba yo simu igere 0711 810 884 nabo kwirora narimo 0711 810 884 Marieta kia koreta Mesha Konderi sana Mesha Konderi aso kwana na into nile tuwabaga ni iria maya biamono sana na inu biamono aso gwekenke korra muno mogina nera chandegeta biamono sana umwacho moligereria na waga tukokorera omugano bo mongina naende ni manyete ng'a ayorigerete nabo gotwara omoyo bo gwancha muna tokobaira nyorikera rituko ng'a konyo yomino karoche konyo yomino kare moyo mungino yo kogani kwayo konene nonya abana bae bakwandega koringa anyore wheelchair gosanyore omonto komokora shopping anyore endagera akorosere nkaga iga endagera ya kira rituko ndabona tokobainyoringa tobwate group yo mungino yo kobeka tore namba yeto igoroga iga unene tobwate e link ere ase comment yeto entangani nabo click e link eyo ojoine group yeto ya Inka TV tete gwakonyo mungino yo asaba sani bali bonsi ba Inka TV family ya Inka TV bali gereti omugano ebo mungina so ase group eyo alitoranyare gokwana tomanyinga kitoko konya omungino yo
Mbere nĩ ngambuya mũno ase bari baringe ase kamera Brian McKnight no muchikoro nyamora ase go compile story ye na kunyebeka ase nchira engikiranu kabisa eva ikere inua baligereria. Asante sana sokobana incha malitane Bridget Kerubo.